وضلال مبين. واندرست الإنسانية، فأصبح العالم في فوضى في كل أحوالها، عقيدة وسلوكا ومنهجا. فبعثه الله رحمة للعالمين، رحم الله به الخلق كلهم مؤمنهم وكافرهم. فمن آمن به واتبعه عاش في خير في دنياه وآخرته، ومن لم يؤمن به عاش تحت ظل عدالة الإسلام آمنا مطمئنا، لأنه ما بعث الله من نبي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم، وينهاهم عن شر ما يعلمه لهم. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, neeminɗo e dow meɗen neemaaji ɗuuɗuɗi, ɗi tawata kontataako. Miɗo jarna mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala e dow ɗiɗo neemaaji makko ɗi o woni e lontindirde e hoore meɗen. Miɗo seedoo alaa reweteeɗo e goonga si wanaa kanko Allah subhanahu wa ta'ala gooto. Miɗo seedoo Nelaaɗo meɗen Muhammad bun Abdillahi, oo ɗoo ko jiyaaɗo makko, wanaa kafidiiɗo makko. Ko nulaaɗo makko mo o suɓii, o nuli e meɗen. Miɗo toroo mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo juulu e Nelaaɗo e ɓeynguure maɓɓe nden, e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, e yimɓe suudu maɓɓe ndun, e kala jokkuɗo ɓe peewal maɓɓe ngal haa ɲande darngal darii. Jiyaaɓe Allah, haray miɗo wasiyoo gooto kala e mooɗon hulgol Allah subhanahu wa ta'ala, ɗoftoo mo. Annden haray Allah subhanahu wa ta'ala, nde wonnoo himo yiɗi ko o tagi kon, himo yiɗani tagoore makko nden. Ko ɗun waɗi o accaali en e wuuru yo kala e jokku beleeɗe muuɗum. O nuli e meɗen oo ɗoo Nelaaɗo, Nelaaɗo meɗen Muhammad bun Abdillah sallallahu alayhi wa sallam. O nuliri mo peewal e diina goonga. O nuli Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓaawo nde tawnoo nulaaɓe feƴƴii, neeɓii nulaaɗo araali, o nulaa. Ɲande nde o neletee nden, taw hari no wurti e hoore leydi ndin majjere anngal ganndal, e majjere anngal jokkugol peewal. Tawi ko wi'etee neɗɗanke kon alaa teddungal muuɗum ngal. Huunde ɲande no e fawda, gooto anndaa ko honto woni, anndaa ko honɗum woni fokkiti, anndaa ko honɗum woni dawande, honɗum woni hirndande. Wanaa ka piɓule, wanaa ka jikkuuji, wanaa ka laawol. Allah subhanahu wa ta'ala nuli Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay himo faalaa yurmeede tagoore nden, o nuliri mo fii yurmegol tagoore nden. Allah subhanahu wa ta'ala yurmiraa sabu nulgol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tagoore nden fow, julɗo mayre e keefeero mayre. Jaɓuɓe ɓen gomɗini Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, jokki ko o addi kon, waɗi yamirooje makko ɗen, acci haɗooje makko ɗen, ɓee ɗoo wuuri e moƴƴere ka aduna maɓɓe ɗoo e ka laakara maɓɓe. Ammaa ɓen ɓe gomɗinaali mo, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kono ɓe woni e mofte makko ɗen, ɓee ɗoo wuuri e ley ɗowdi nunɗal Islaamu on, ɓe woni ko ɓe hooliiɓe, ko ɓe deeƴuɓe, sabu yurmeende Alla nden, si nde arii, nde huuɓitay. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala, o nulaali nulaaɗo hay e gooto, sinaa haray himo waɗɗini e on nulaaɗo mo o nuli, yo o yeeto mofte makko ɗen kala moƴƴere ka o anndi ka woni. Yo o rentin ɓe e kala bone ko o anndi. Hiɗen seedoo wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe accaali moƴƴere, ɓe accaali ka moƴƴere heɓotoo si wanaa ɓe yeetike en ɗum. Ɓe accaali bone, ɓe accaali ka bone heɓotoo si wanaa ɓe rentinii en e muuɗum. عباد الله، إن صلاح البلاد والعباد يكون في طاعة الله والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر ولتأخذن على يد السفيه ولتأطرنه على الحق أطرا ولتردنه على الحق ردا أو ليوشكن الله أن يضرب قلوب بعضكم ببعض ثم يلعنكم كما لعنهم. Jiyaaɓe Alla, annden haray ɓaawo ɗun ɗoo, haray moƴƴugol leydi woo leydi, moƴƴugol yimɓe woo yimɓe, waawataa heɓaade e ɓaawo ɗoftagol Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Ko imma waɗaa ko Alla wi'i maa yaa waɗu kon, fii yaa heɓu aduna e laakara, wonaa e jam. Maa waɗaa ko Alla wi'i yo waɗe kon, fii yaa heɓu aduna. Hara wanaa baraaji faalaɗaa, wanaa fii yo Alla welto, kono si a wonay e jam, si yimɓe ɓe wonay e jam, ɓe gollitiray laawi ɗi Alla wallini ɗin fii yo neɗɗo won e jam. Yimɓe woo yimɓe wi'uɓe gollitirtaa ko Alla subhaanahu wa ta'aalaa wallini kon fii yo yimɓe ɓen heɓu jam, ɓe waawataa heɓude jam. Ɗun non woni ka julɓe ɓen, woni ka heeferaaɓe ɓen. Heeferɓe no gollitirde piiji buy, ko yamirooje Alla subhaanahu wa ta'aalaa ɗe Nelaaɗo yottini. Ko honɗun haɗi ɓe heɓa baraaji e gollugol ɗin piiji ɗi ɓe woni e gollude? Ko ɓay wanaa sabu gomɗingol ɓe golliri ɗi, ko fii yo ɓe woni jam ka aduna maɓɓe ɗoo. Idan ɓe woni jam ka aduna maɓɓe, ɓay ko ɗun ɓe ɗaɓɓi. Ɓe faɗi laakara, ɓay ɓe ɗaɓɓaali ɗun. Idan fii ko a julɗo, fii hiɗa e nokkuure ka Islaam woni, si a innii ko beleeɗe maa ɗen hikkintaa yeeso, ko welmaa woo ko ɗun moƴƴi, ko mettumaa woo ko ɗun harmi, a jokkirii non, a wontaa e jam. Subhaanahu wa ta'aalaa wi'i: "ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض." Si goonga on jokkuno beleeɗe maɓɓe ɗen, leydi ndin e kammu ngun bonayno. Bonugol leydi ndin e kammu ngun wanaa fii ngu kammu feccoto yana. Wanaa fii ndi leydi ndi hela ndi ulfitoo. Bonugol ɗii ɗoo ngol ko bonugol ngurndan ɗan e ley kammu ngun, bonugol ngurndan ɗan e hoore leydi ndin. Idan, yimɓe woo yimɓe ɓe moƴƴii woo, si tawii ɓe jokkii ɗoftaare Allah subhaanahu wa ta'aalaa, ɓe wattii ɗon honɗun? Yamondirgol ko moƴƴi, haɗondira ko boni. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, maa yamiron ko moƴƴi, haɗon ko boni, maa nanngon juuɗe ɓee yimɓe komooɓe, ɓe anndaa ko nafata ɗun aduna, anndaa ko nafata ɗun laakara, maa nanngon juuɗe maɓɓe ɗen, wippiton ɓe, naɓon ka moƴƴere, maa yilton ɓe e bone. Si on waɗaali ɗun, haray Alla ɲande goo aray ka o piinira ɓerɗe woɓɓe mooɗon e ɓeya, o huɗa on wano o huɗirnoo ɓen ɗon non kadi. Yimɓe woo yimɓe, ɓe tawata neɗɗo jooɗoto fanka, inna waɗoowo ko boni on yo waɗu ko haaju makko, waɗoowo ko moƴƴi kon yo waɗu ko haaju makko, mo bee hay huunde concernaa ɗun e ngurndan oya. Ɗun naa goonga non, waawataa gasirde non. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe waɗanii en misal. Yimɓe wuuriduɓe woo e saa'i gooto e nokkuure wootere, hiɓe wa'i wa yimɓe naatuɓe e nder laana woota. Ɓe waɗanii en misal nafoore ko woni kon e yamirgol ko moƴƴi haɗa ko boni. Ɓe waɗi misal mun e laana ka tawata no mari dow ka wone, no mari ley ka wone. Ɓe wi'i, si yimɓe ɓe naati e nder ka laana, ɓeya wonii dow, ɓeya wonii ley. Wonɓe ɓen ley, si hatonjinii e ndiyan, ko yo ɓe ƴaw, ɓe rewa e hoore wonɓe dow ɓen, ɓe ɲeɗa, ɓe jippoo. Si ɓe duumike ɗun haa ɲande goo, ɓe wi'i, hey, en tampinii ɓe wonɓe dow gaa, ko enen ɓuri ɓattaade ndiyan ɗan. Tufen ley gaa heɓen ndiyan, hara en ƴawoyaali. Ɓee wonɓe dow wi'i, "Accee ɓe tufa." Ko fewndo maɓɓe ɓe woni tufude. Si ɓe accii ɓe tufii, ɓe nanngaali juuɗe maɓɓe ɗen. Si ɓe tufii ley ton, ɓay ko kamɓe ɓuri ɓattaade ndiyan ɗan. Ɓeya wi'i, "Tufee," ɓay kamɓe ko dow ɓe woni. Si ɓe tufii laana kan, ndiyan ɗan naati, wonɗo dow on e wonɗo ley on fow hisata. Idan ɓe maaki ko nii yimɓe, si wonii ɓe yamondirtaa ko moƴƴi, ɓe haɗondirtaa ko boni, ko nii alhaali maɓɓe on. Allah subhanahu wa ta'ala o anndini e wonndema Bani Israil, nde ɓe wuurunoo haa tawi mo bee jokkii faale mum, mo bee wi'ataa accu ko boni. Ko honɗum wonnoo Allah ko wi'i ɓe? "Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Labi'sa ma kanu yaf'alun." O wi'i ɓe Bani Israilayankooɓe heeferɓe Allah huɗii ɓe. O huɗii ɓe e ɗemngal Annabi Daawud. O huɗii ɓe e ɗemngal Annabi Iisa alayhi salam. Fii honɗum waɗi haa Allah huɗi ɓe? Piiji tati. Zalika bima asaw. Sabu ko ɓe yeddi kon, ɓe ɗoftaaki nelaaɓe ɓen. Sabu ko ɓe yeddi kon, ɓe ɗoftaaki Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗimmun ɗum, wa kanu ya'tadun. Ɓe jaggitayno e hoore haqqeeji yimɓe ɓen, ɓe tooñayno yimɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ko ɗum wonnoo ɗimmun e bonnereeji maɓɓe ɗin. Tammun e bonnere maɓɓe ɗen ko honɗum? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Ɓe wonno ɓe haɗondirta bone mo ɓe waɗi. Gooto maɓɓe tawata o yana fokkiti huunde nde moƴƴaa, wi'a, "Accu ɗum ɗoo moƴƴaa." Ko wi'ugol mo, "Jokku ton ko haaju maaɗa." Si tawii o jokkii ton, a wi'i ko haaju makko, ñande bone on ari woo, an kadi a daɗataa. Ko ɗum subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Rentee e bone mo tawata si njoddi makko ndin ari, wanaa bonnuɓe ɓen tun heɓata njoddi ndin. Idan, si neɗɗo yamirtaa ko moƴƴi, o haɗataa ko boni, si yimɓe wa'ii ni, tawi ɓe fow maɓɓe, naa mokoba maɓɓe, naa paykun, wanaa ganndo, wanaa mo jannga, wanaa marɗo, wanaa mo alaa, wanaa ardiiɗo, wanaa ardaaɗo, fow wi'i mo bee waɗu ko faalaa woo, bone haɗataake. Si yimɓe ɓe wa'ii non nden ñande, si lette Alla ɗen ari, gooto haɗataa, daɗataa e majje. Idan, yamirgol ngol ko moƴƴi haɗa ko boni, wanaa wi'ugol tun juulu, wanaa wi'ugol tun hooru, wanaa wi'ugol tun zakku maa hajju. Haɗugol boneeji ɗin no ɗi foti fow, kala huunde ko tawata kon bonnanay jamaa on ngurndan maɓɓe ɗan, ɗun ko e bone on jeyaa. Ko waɗi si ngurndan alaa, baraaji heɓataako. Neɗɗo gooto mawɗo, o wi'i ñande goo, o wi'i si tawno hara naa aduna ɗoo laakara heɓotono, o innano aduna ko meere, kono aduna wanaa meere few, parce que si a heɓay laakara ko ɗoo heɓata. Idan ko si ngurndan ɗan woodii, si tawii goɗɗo golla fii laakara. Si ngurndan alaa, gollataa fii laakara. Idan haray accugol bonnoowo on, inna mo yo jokku bonnere makko nden, deƴƴa ɗon maa walla mo e hoore ɗun, no jeyaa e ko watta haa jamaa on fow heɓa ella. Haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe rentini en e wongol yimɓe ɓe haɗindirtaa bone. Mo bee yi'a bone on fanka ɗon. Si a yi'i bone on a fankii ɗon, ñande njoddi bone on ari a daɗataa. ومن أسباب صلاح الأمة وحدة الصف وحب الوطن، وهو أمر مطلوب، ولكن كيف يكون الإنسان محبا لوطنه؟ وكيف يكون مدافعا عن وطنه؟ وكيف يكون مصلحا لوطنه؟ إن حب الوطن يتمثل في حب الخير للأمة والسعي فيما يصلحها وإبعاد أي خلاف أو نزاع يراد به تفريق كلمتها. إن الأمة بأمس حاجة إلى اجتماع وتآلف وقوة وانتظام حتى لا يجد العدو ثغرا يلج من خلاله. إن الصراع الفكري يجب أن يكون له حد وألا يمتد إلى ما لا خير فيه. فليتق كل منا ربه في أموره كلها ولنكون يدا واحدا على الخير والتقوى. Haray no jeyaa e sabuuji waɗayɗi ɗin haa mofte ɗen moƴƴa, haa mofte ɗen wona e jam, wongol jamaa julɓe ɓen konngol gootol. Wongol jamaa julɓe ɓen saffawol gootol. Si yimɓe wonii ɓe fottaali, ɓe waawataa waɗde hay fus. Ko ɗum waɗi Islaam waɗɗini e hoore julɓe ɓen yo ɓe won gooto. Waɗɗini e hoore julɓe ɓen yo ɓe ekkito wongol saffawol gootol. Waɗɗini hoore julɓe ɓen yo ɓe ekkito iwrugol ɓaawo neɗɗo gooto. Ɗum ɗoo ko Islaamu holli en ɗum. Ka julde meɗen, ka korka meɗen, ka hajju meɗen, dewe ɗe wonɗen e waɗde ɗen fow, si en wattani yila, wanaa baraaji ɗin tun woni ko ɗaɓɓitaa nder ton, no jeyaa e ko ɗun hollata en, hollugol julɓe ɓen, julɗo waawataa wonde kañun tun. Islaamu on ko julde diina jamaa. No jeyaa e ko Islaamu holliri en ɗun, hollugol en ñande fow ñande, yo en tumbondir laabi jowi fii yo en rew Allah subhanahu wa ta'ala. Himo waawnoo wiide mo kala yo juulu ka muɗum heɓa baraaji. Mo ronkataano ɗun kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Kono farlugol e hoore men yo en tumbondir yontere kala, farla e hoore men ñallal kala yo en tumbondir laabi jowi, ɗun no holli wondema eɗen hatonjini e wongol neɗɗo mo jamaa. Julɗo on ɗaɓɓataa wongol feere kañun tun. Idan, Islaamu ko diina mooɓondiral. E hoore mooɓondiral ngal kadi, wanaa mooɓondiral wondungal e fawda, tawa gooto kala no mari feere muɗum, gooto kala no mari ko faalaa waɗde. Islaamu on ko holli on jamaa on, si on tumbondirii, ko yo won saffawol gootol, yo on ñentin neɗɗo gooto, hay si no ɓaawo makko ton ɓurɗo anndude mo. Idan, haray no jeyaa e ko moƴƴinta mofte ɗen, wongol julɓe ɓen saffawol gootol. Yiɗugol leydi ko huunde ɗaɓɓaande, kono ko honno neɗɗo wonirta yiɗɗo leydi muɗum? Ko honno neɗɗo duñiranta leydi muɗum? Ko honno neɗɗo wonirta moƴƴinɗo leydi muɗum? Ɗun ɗoo waawataa wonde si wanaa e ɗii piiji wonaaɗi e janteede ɗoo. Yiɗugol neɗɗo on leydi makko ndin waawataa wonde si wanaa e ɗaɓɓugol kala ka moƴƴere woni, o addana leydi makko ndin, o ndaara boneeji wonɗi ɗin, o re'a ɗin ɗon, o eton ɗin ɗon uytora, hara wanaa ɓeydugol boneeji ɗin. Yiɗugol leydi muɗum ndin ko addugol ittugol kala luutondiral e woopondiral e yeddondiral ngal tawata ko faandaa e muɗum ko senndugol konngol julɓe ɓen, saakugol hakkunde julɓe ɓen. Ko waɗi julɓe ɓen no hatonjini e mooɓondiral e woowondiral, ɓe hatonjini e doole, hiɓe hatonjini e njuɓɓudi hakkundeeji maɓɓe, haa hara keefeero on, gaño on, heɓaali ka naatira hakkundeeji maɓɓe, haa waɗa ko faalaa. Idan, haray oo ɗoo tippiro miijooji, tippiro haqqileyankooji, ɗun ɗoo no haani nde tawata yaataa haa tawa moƴƴere wonaa, na moƴƴere wonaa ɗaɓɓeede. No haanani gooto men kala yo hulu Allah subhanahu wa ta'ala e hoore muɗum, o etoo e fiyakuuji makko ɗin fow, o wona neɗɗo hulɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Si ko o yeeyoowo, si ko o jannoowo, si ko kala ko o gollata, yo taw kulol Allah ngol mo hikkini yeeso muɗum. Maslaha jamaa on mo hikkini ɗum yeeso muɗum, ko waɗi sa addi a saadike ɗoo, ko addin ma, saadin ma ɗoo, ko parce que yimɓe ɓen ko ɗoo arata. Si tawi non a addi ko lorrata jamaa on, haray a anndaali ko faalaɗaa. Ko yimɓe ɓen faalaɗaa yeeyude. Si tawi na ɗum Amerika muɗum, a naɓa yeeya. Kono ko addin ma ɗoo, yoɓin ma ko satti, jooɗiɗaa ɗoo ko fesse ko yimɓe ɓen faalaɗaa. Si tawi non a holli a mara haaje ɓe yimɓe, a addi ko lorrata ɓen ɗo yimɓe, haray a gollitiraali haqqille maaɗa ɗen. Ko waɗi haaju ma on gasta e ɓaawo yimɓe ɓen, ɗum no holli honɗum? Holli ɗum ko addu ma joɗni hakkunde yimɓe ɓen kon. Idan haray neɗɗo gooto kala e meɗen no haani hulde Allah subhanahu wa ta'ala e fiyakuuji makko ɗin fow, fii yo en wonu junngo wooto e hoore waɗugol ko moƴƴi e hoore hulgol Allah subhanahu wa ta'ala. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على الهادي البشير المصطفى. عباد الله، إنه يجب على المسلم أن يسعى في الخير، وهو مع من يدعو إلى الخير ويعين عليه، ولا يعين على العدوان ولا على الظلم، ولا يعين المفسدين، ولا يؤوي المجرمين، ولا يدافع عن المنحرفين. إن المسلم يصدق في دفاعه عن دينه وعن أمته ووطنه، فهو لا يرضى بجرم المجرمين، ولا بفساد المفسدين، ولا بطمع الحاقدين. قال الله عز وجل: وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, no toro mo yo juulu e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e ɓeynguure maɓɓe nden, e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, o hisna ɓe. Jeyaaɓe Allah, annden haray no fawii e maa an neɗɗo julɗo on, wongol yahoowo fii moƴƴere. Moƴƴere wonaa ka juulirde tun heɓoto. Julɗo on, si tawii himo jogii iimaanu makko on, himo jogii anniye makko moƴƴe ɗen, himo jogii kulol makko Alla ngol, himo waawi wonde yaaduuji makko ɗin fow hara ko fii moƴƴere. Immaa ko fii moƴƴere makko kanko e ɓeynguure makko nden, maa ko fii moƴƴere diina makko kan, maa ko fii moƴƴere mofte makko ɗen. Neɗɗo julɗo no haani nde o wattoto baɗal makko ngal o yalta, nde o huɓɓinta oto makko ngo fokkita, hala ko o woni e yahude ko fii waɗugol ko moƴƴi, ko o faandi ko ko moƴƴi. Yo neɗɗo julɗo on o wondu e on neɗɗo noddoowo faade e ko moƴƴi. Yo o wallu e hoore moƴƴere nden, wata o wallu e hoore jaggitere. Si neɗɗo tooñii, wata a wallu mo e hoore tooñe makko ɗen. Si ɗa waawi mo haɗude, haɗu mo. Si a waawataa mo haɗude, wata a wallu mo bete. Ko waɗi haray bone on si waɗi, ko dannda e ma bone on, ko imma haɗa bone on, maa si a waawataa haɗude bone on, ɓen bone on metta ma ka nder ɓernde ma, hara yiɗaali mo. Kono si tawii wonii a añaali bone on, hay si a waɗaali mo, si njoddi bone on arii, an kadi a tawete bonnuɓe ɓen. Yiɗuɗo huunde e waɗɗo nde ko gootun, ko feere ɓe ɓurdi. Idan yiɗugol ma bonnoowo, maa yiɗa bonnere nden, ɗun ɗoo no waɗe ma jeyaaɗo e bonnooɓe ɓen, idan julɗo on kañun yiɗataa ɗun. Julɗo on o wallataa e hoore tooñe, o wallataa bonnoowo, o wallataa ɗee ɗoo yimɓe fadgotooɓe bakkaatu. Bal kanko neɗɗo julɗo on, o yiltay ɓee ɗoo yimɓe selɓe, acciti laawol peewal, yimɓe selɓe acciti moƴƴere jamaa on ka woni ɗon, yimɓe selɓe yahi faade bonnere, kanko o yiltay e jokkugol siga ɓee yimɓe. Neɗɗo julɗo on, o goongay, o hula Allah subhanahu wa ta'ala, o goongay, o moƴƴina anniye makko ɗen e hiwgol diina makko kan, e mo hiwgol mofte makko ɗen, e hiwgol leydi makko ndin. O welataake bonnere bonnoowo, o welataake kanko julɗo faaleeji ɓee ɗoo yimɓe tawɓe ko marɓe ngayngu, suuɗuɓe ngaynguuji fii yo heɓu ko faalaa. Neɗɗo julɗo kañun wa'ataa non. Allah subhanahu wa ta'ala anndintini Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ñande goo o wi'i, "An Muhammad, ñande goo weetiino, a jortaaki hari wondema deftere tippinte e hoore maaɗa. ما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب." Idan, ñande goo weetiino hari a tanƴinaaki, deftere ara e hoore maaɗa. Argol deftere nden e hoore maa wonaali si wanaa yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. Idan, ɓay ko yurmeende Allah addi deftere nden e hoore maaɗa, wata a wonu walloowo yimɓe heeferaaɓe ɓen. فلا تكن ظهيرا للكافرين. Wata a wonu walloowo yimɓe heeferaaɓe ɓen. Idan, neɗɗo julɗo on, o annday ko o julɗo. Ko o wowlata kon, himo lannda yo taw hara konngol julɗo. Ko o watta ko, yo taw ko kuuɗe julɗo. Anniye makko ɗen, yo taw ko anniye julɗo. Ko waɗi neɗɗo no nanngitiri e anniye. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakani en, "إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, si julɓe ɗiɗo fotti, mo kala no laggi kaafa, no faalaa wargol oya. Ɓe maaki warɗo on e waraaɗo on, ɓe fow ɓe yahay ka yiite. Sahaaba en lannditi Nelaaɗo, "O warɗo meɗen anndi pellet ɓay o waɗi julɗo, o yahay yiite. Ko honɗun waɗi haa tawata waraaɗo on kadi yahay yiite?" Nelaaɗo maaki hari himo jogii anniye kanko kadi wargol ɗimmo makko on, oya atti mo. Idan oɗa nanngiroyte sunne sabu golle makko ɗe o golli ɗen, oɗa kadi o nanngire sunne sabu anniye makko ɗe o anniyi ɗen. Idan si a fiɓi anniye moƴƴingol, Allah subhanahu wa ta'ala hay so okkaali ma feere ya moƴƴin, maadaama ko moƴƴingol faanduɗaa, a heɓay baraaji moƴƴinɗo. Si a fiɓi kadi anniye bonnugol, hay si a heɓaali feere ko waɗira bonnere nde faalaɗaa nden, maadaama a fiɓi anniye a bonnay, a heɓay bakkaatu bonnuɗo. Idan neɗɗo julɗo on kanko, o annday ko o julɗo, kala ko o watta, kala ko o yahata, kala ko o miijotoo, o ndaara taw diina makko kan, est-ce que no jaɓi ɗum? Wano oo ɗoo Ceerno wiiri, "ولا يحل لمسلم أن يفعل فعلا حتى يعلم حكم الله فيه." Daganaaki julɗo gollugol gollal woo gollal, haa o annda taw ko honɗum woni ñaawoore Allah ɗe golle ɗo. So imo e golle ɗe. أيها المسلم، فاصدق الله في قولك وعملك، واحذر أن تكون جسرا للأعداء والمتربصين الذين يدمرون أخلاق الأمة وعقيدتها وفكرها الصالح ويحدثون فيها ما يحدثون، فكن ضد أولئك، وألا تكون ملجأ لأي مجرم ولا لأي مفسد. لا تغرنك مطامع الدنيا، لا تخدعنك المادة الزائلة أن تضحي بمصالح أمتك لأجل غرض مادي تناله. إذن أنت شريك في الإثم وشريك في العدوان. قال الله عز وجل: ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ko an yo neɗɗo julɗo, goongan Allah subhanahu wa ta'ala ka konnguɗi maaɗa, goonganaa mo ka kuuɗe maaɗa, rentoɗaa nde wonata ƴaaɓorgal wonande ɓee ɗoo yimɓe faalaaɓe naatira fii bonnugol Islaamu on, bonnana julɓe ɓen. Bonna jikkuuji maɓɓe ɗin e finde maɓɓe nden, bonna miijooji maɓɓe moƴƴuɗi ɗin, ɓe naada e nder Islaamu on e hakkunde julɓe ɓen kala ko ɓe faalaa naadude. An neɗɗo julɗo on no waɗɗii hoore maaɗa rentagol e ɗun ɗoo. Wata a wonu doñorde kala neɗɗo bonnoowo, ta gooto ɓaarore, wallinore fii waɗugol ko boni. An neɗɗo julɗo on jaɓaa ɗun. Haray wata a hoditoro ɗee ɗoo jawle aduna, tentinii non ko tawata kon ko ngeenaari hoy ko goɗɗo innee ma jaɓu ɗun ɗoo waɗana lan huunde kaari, hara ko bonnde faalɗaa waɗde. Jaɓu ɗun ɗoo yahaa bonna, a jaɓay ɗun ɗon bonna, kon ko jaɓuɗaa ɗoo lanna bonnere nde lutta. Ko an darnoytee yawmal qiyaama lanndee fii muuɗun, ko an hasbetee fii muuɗun, ko an naɓiroytee yiite si tawii ɗun naɓoyay yiite. Idan, an neɗɗo julɗo on, hiɗa haani hara a ƴettaali kumpiihoy aduna ɗoo fii bonnugol jamaa maa on, bonnaa maslaha leydi maaɗa ndin. Si a waɗii ɗun, anndu a tooñitike tawo, a tooñii jamaa maa on. Ko haani neɗɗo gooto kala e jamaa julɓe ɓen yo wonu moƴƴinoowo, waɗoowo ko moƴƴi, walloowo fii yo moƴƴu. Si julɗo woni ɗun ɗoo, haray o woni julɗo laɓɓaaɗo. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. وامكر لنا ولا تمكر علينا. واهدنا ويسر الهدى لنا. وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تعاملنا بما نحن أهله، وعاملنا بما أنت أهله، أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبكلماتك التامة أن تبدل عسرنا يسرا. اللهم بدل عسرنا يسرا. اللهم بدل فقرنا غنى. اللهم بدل ضعفنا قوة، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج همومنا. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وذوي أرحامنا. اللهم اغفر لأسلافنا وأفراتنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، واغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.